Huk haba khaima kwrwibo Tiprasarok tabuk bwthai bwrairokni bwlwng kaiwi ajimung phaising kha warbaikha. Abo haino juda juda amchaio tabuk thai kormo buphang kaiwi bisio kwbang rang ajiwi tongma nukjagwi tongkha. Tini November 29 salmario Pitra Twisa Orange Festival khlaijakha Pitra Orange Growers tei Tourism Cooperative Society Limited ni bwkhaktwi Orange Store Ground Bahadur kamio. Pandao nograi okra wngwi manjakha All Montri NC Debbarma, Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, Jompui amchaini SDM Sanjit Debbarma akono khobwi kubunrok. Pandao manjak nograirok kok narwkthani sakha. Aisukha, tini mo Jompui Jolani Sub Divisional Magistrate, tei SDM, Sanjit Debbarma, tei paithakgo chorogo tini mo Takarjala, Jompui Jola, eba Pinda elakani somajni samung tangnairok, belai Bojrang Debbarma, Sindhukuna Jamatia, Krishnakanta Jamatia, Tongkoloi, tei chini Amit Debbarma advocate, tei oro manjak phainai, tei kubuni somajni samung tangnairok, elakani okra chakrairok, komla. Hajar 2000, 5000 borok kamai khlainai. Tei borok kono khlainai. Jate ono continue. O poristiti no tei agok tanani bagwi chwng tamo na, chwng borokni sahajyo nango. Okrani kok khna nango. Tei committee ni oro je tongnairok, ang omo koinai. Ang khnai o jaga, ang khe forest minister, tinta kwbangma project khlai tong chini yago. Chini JICA project, Indodharam project, chwng rang kuchuk khe rang mai tongo. Abo khe ang khnai oro state fund, kaisa oroni ranger no sanai, oro kaisa, chini system o thangna nango. O committee ma khainai, oro state fund ma khainai, oro kaisa JFMC, Joint Forest Forestry Committee, JFMC kaisa committee ma khainai. Mane besi oro phaiwi jeba ang tongthokha. Aswk jaga kaham, aswk jaga naithok, chwng omo hai rok chwng nukya. Phiyaba ani kormo obo se wngnai. Chwng chengphuru chengwi rwo. Phiyaba abono chwng continue khe twlang manya. Chini SDM kok kaham sai thangkha, jodi se bolong kwrwi hwnkhe, chini bagan kwrwi wngnai. Aboni bagwi ang khe forest minister, ang omo koinai, oro joto oroni committee rok, tei oro parani borok rok ang koinai, jate nirok bolong rok khama khainai, buphang rok khama khainai. Puro katharo siniya, tei ni eroni bagwi chwng plantation ma khainai. Chwng sio, buphang kwrwi khe chini twi kwrwi, buphang kwrwi khe chini langma kwrwi. Buphang kwrwi mane? Songchagramani chini bagan khaimani bisingtwi uansugwi manya chwng first chini komla bagan songchamani jorao obo hai khai, obo hai wngya hwnwi. Haiphano obo kaisa Kaitorni porikolpona hwnwi chwng uansugwi mano. Chwng o komla puila chengmani hwnkhe chini bura khoroksa tongo, chini Pitra mwrwknai. Bono puila oro komla kaigra bo thwi thangkha. 1980 ni swkang kaijak tongo o komla. Abo tabuk kwthang tongo. Chwng aswk bai chwng ri si kanya bo o komla kaijakmani jorao. 80 sonni swkango abo kaijak. A thansano naiwino oroni joto area ni komlano chwng uansukha je gana gini tongnairok oro bo komla hamnai. Age hingkha khe chwng khwnao Jampui hwnwi simi se chwng thangkhe komla nugo, tei komla buphang bo chwng aro simi nugo. Aboni swkang chwng abo komla buphang khe siniya se kwbangma chini oro. Haiphano a chini Pitra mwrwknai bura khoroksa a komlano kaimani bisingtwi nai naimani a komla chwng tabuk ya lekhai naikha hwnkhe bwswk bosor kakha norok sai mano. 80 sono se abo kaijak tongo, tabuk poijonto se komla kwthang tongkho. Hoito abo se obo kani rok baksa thwi si thangkha. Haiphano a komla tabukbo tongkho. Saimanya abo a komla, obo hai khe keram phano sajaknai bagwi da abo aswk khe khan komla saiwi chwng. Norok tabuk thangka nukgano, Bujes ni just komla ayang kasamani japhano buphang kotorma phangjak tongo o komla. Pandao juda juda amchaini lukurok phaiwi Thai Kormo ter palailaikha tei Thai Kormo bwlwngni bugrarokno kwchang molni ri kutung kombol bakjakha. Takhukni mung khe? Jawar Kumar Jamatia. Bo jagani? Sadan Parani. Boroni phai? Sadan Parani ang. Sadan Parani phaigo. Tamni bagwi phaikha oro? Bohok sajagwi doctor o naijagani bagwi. Hingke tak nai naijakha no? Naijaya, MBBS kwrwi hwn. Koi din kakha MBBS kwrwi? 3-4 din kahai khnajak, tini kwrwi ta naiphimani bo. Nini bohokni bemar mang de na tei alka juda bemar tongo nini? Bohok bo tei sagwi tei khakla rok bo riyao ta. Oro Roisabari Primary Health Center phaimani koi ghonta kakhna nwng phaimani balwkha? Emni 8ta ni simi ang pusung phaijak, tei tak suk jora naising tongmani kwrwi kha. Tabuk suk jora nini bohok sawi di tongkho na kisa cholikha? Choliya, sagwi tong ta. Hingke nwng je phaimani nurse rok bai ba je kuno borokni je tongmani department ni borok je tongmani health center ni borok bai kwkrwng kha? Kwrwngmani chwng le baki bithi romna bai besi kwrwi kha, kwrwi hingke borok saka. Hingke to phano sak manai jaya kha. Manai jaya kha. Tak bwswk baji khna? Tabuk mane 11ta rok baji. Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni themrang borok rok bai bui butharjaknai Biswajit Debbarma ni nukhungo thangwi naiwi kha Mungiakami RD Block ni Vice Chairman Bikash Debbarma logi BJP bodolni juda juda adongrokno twiwi. Bodolni bwkhaktwi kok narwkthani sakha, Biswajit Debbarmano bui butharnairokno kwrak majra rwnani nangnai, bini nukhungni khoroksano sebok rwnani nangnai tei o basra nukhungo kaham hamyani jorao BJP bodol jora thwgwino samo tongnai hwnwi kok rwkha BJP bodolni adong. Biswajit Debbarmani nogo phaikha, ebong borokni poribar rogo kok salaikha. Chini Bharatiya Janata Party Janajati Morchani torof theke chini oro sompadok tongo Bikash Babu, mondolni leaders rok tongpaio oro. To chwng dabi khlaio, jara Biswajit Debbarmano nirmom babe butharnai rokno chwng borokno condemn khlaio ebong obilombe sorkarni torof theke ba proshasonni torof theke borokno greptar khlaiwi dristantomulok sasti rwnani bagwi chwng dabi janaio. Ebong boni poribarni pase sorkar ebong chini party sob somoino tongnai ebong borokni subida osubida nainani bagwi chwng protigyaboddo, jate ei poribar osohai ba erokom obostha hamya wngya twi, bini bagwi chwng nainai ebong boni poribaro kaisa chakri rwnani bagwi chini party ni torof theke chwng sorkarno kwbaknai. Kogono tongo, mayung himkhe se lama muno, misum hima baya. Mungiakami amchaini BJP bodolo kok rwui kabukha, Biswajit Debbarmani nukhungo samo tongnai hwnwi, chubanai hwnwi. Phiya BJP bodolni ojomarokni yakung yapri Biswajit Debbarmani nukhungo tabukbo sokya khun, hainwi bai lama bwswk jora twi muno swngmung nukjak sijak lukurokni. Hasteni kaichar hangkor khobwi koktisalo Agartala Town Hall o convention khwlaikha khorok 1323 rwngphwrwngnai motha. Thangnai talchuku romwi sebok yak kangmani yagulo belaino jwngjalo kwlaijak khorok 1323 rwngphwrwngnairok. Sebok kiphilwi manani bagwi kaichar hangkor thansa khwlaiwi convention khwlaikha koktisalo Agartala Town Hall o. O salo convention rwgwi khorok 1323 rwngphwrwngnai mothani kasku Bimal Saha saka, phainai salo bobo hai yapri sewi mano khorok 13 rwngphwrwngnai motharok, abo hairokno twiwi koklam wngnai. আমরা অল ত্রিপুরা 10,323 সংগঠনের পক্ষ থেকে, এদের সংগঠনের পক্ষ থেকে আমরা আজকে আমাদের রাজ্য কনভেনশন, আমরা কয়েকদিন আগে আমরা আটটা ডিস্ট্রিক্ট কনভেনশন সেরেছি রাজ্য, জেলাভিত্তিক। এই জেলাভিত্তিক কনভেনশনের মাধ্যমে আমরা আজকে 25 তারিখ এই তারিখে আমরা একটা রাজ্যের কনভেনশন করতে চলছি, কারণ মাননীয় রাষ্ট্রবাদী সরকারের ত্রিপুরার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি যে 2 মাস আমাদের থেকে সময় চেয়েছিল, ডেপুটেশন আমাদের মুখ্যমন্ত্রী, আগামী 3 তারিখ আমাদের ডেপুটেশনের শেষ দিন। তাই আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এখন পর্যন্ত কোনো দপ্তর, আমাদের শিক্ষা দপ্তর কোনো উদ্যোগ নেয়নি আমাদেরকে নেওয়ার জন্য সসম্মানে চেয়ারম্যানকে এবং আমাদের কোনো ব্যবস্থা করেনি। তারই পরিপ্রেক্ষিতে আজকে আমরা আটটা ডিস্ট্রিক্টকে নিয়ে আজকে রাজ্য কনভেনশন করতে যাচ্ছি। এই কনভেনশনে আমরা আগামী দিনে ত্রিপুরা রাজ্যের একটা ঐতিহাসিক মহাযুদ্ধের জন্য 10,323 শিক্ষকের ন্যায্য দাবি, যাদের ডিপার্টমেন্ট টেবিলের জন্য আমাদের চাকরি দিয়েছে, তারই পরিপ্রেক্ষিতে আজকে কনভেনশন। এই কনভেনশনে আমরা আটটি জেলা সমবেতভাবে হয়ে আমরা সবাই 10,323 শিক্ষক শিক্ষিকা এখানে এসেছেন। তাদের মাধ্যমে আমরা আলোচনার ভিত্তিতে আমরা একটা মহাযুদ্ধের জন্য রণনীতি তৈরি করব। এই রণনীতির মাধ্যমে ত্রিপুরা ইতিহাস সৃষ্টি হবে, যে সংগ্রাম কাকে বলে, যে সংগ্রামটা হবে তাদের ন্যায্য অধিকারের পেটের দায়ের জন্য, 10,323 শিক্ষক, তার পরিবারের জন্য। এই যে দীর্ঘ 7 মাস ধরে আমাদের বেতন হয়নি, মাস চলছে, কিন্তু রাজ্য সরকারের কোনো হেল্প নেই। ভীষণ ডকুমেন্টে রেখেছেন আমাদের জন্য, আসার পরে রাষ্ট্রপতি সরকার আমাদের জন্য একটা সুরাহা করবেন, কিন্তু এখন পর্যন্ত কোনো সুরাহা করছেন না। তাই আমরা চিন্তিত। তাই আমরা 10,300 শিক্ষক শিক্ষিকা সারা রাজ্যে ব্যাপী আজকে কনভেনশনে একটা চরম বার্তা দিতে চাই সরকারকে, যদি তোমরা বর্তমান সরকার আমাদের জন্য সুরাহা না করেন, তাহলে আমরা যে রণনীতি তৈরি করবো, মহাযুদ্ধের জন্য তৈরি হচ্ছি, সেটার জন্য দায়ী রাজ্য সরকার। তাই সমস্ত রাজনৈতিক দলকে আমি একটা বার্তা দিতে চাই, আমাদের নিয়ে কোনো খেলা করবেন না, কারণ আমাদের নিয়ে খেলা বহুত হয়েছে, এখন আর নয়। আমরা এখন আমাদের ন্যায্য দাবি আদায়ের লক্ষ্যে আজকে এই কনভেনশনের মাধ্যমে একটা বার্তা দেবো। সারা ত্রিপুরা রাজ্যে, সারা ভারতবর্ষের জনগণ দেখবেন, এই বার্তার মাধ্যমে আমাদের ন্যায্য দাবি আদায়ের লক্ষ্যে আমরা আদায় করার জন্য চেষ্টা চালিয়ে যাব এবং অধিকার ছিনিয়ে আনবো আমরা 10,300 শিক্ষক ঐক্যবদ্ধভাবে। নমস্কার। Khorok 1373 rwng phwrwngnairok borokni sebok kiphilwi manani bagwi choba khlai tongo. Paithago haste haphang borokno taisa borom rwui sebogo kiphilwi twlangnani bagwi kotor chobao ongkhornai khorok 13. Agulio phaiwi sak naiyagwi maya hakchalni bagwi kami amchaio haphang primary health center tangwi rwkha. Kamini lukurokni hamkraini bagwi hwnphano jorao kamini tong kosong lukurok kaham sak naimung maya primary health center ni bisingtwi. Abo haino nukjakha Dolai Hangkor Gondasora Roisiabari primary health center o mungsa patimung patiwi. Sawi mankha, o primary health center o thangnai saltham romwi doctor phaiya, doctor kwrwi. Haini bai amchaini tong kosong kwrwija lukurok kaham sak naimung akorok maya wngwi tongkha. Sak akorok dera phano sak naijaknani sep maya wngwi tongkha. Tini November 29 salmari kokti salni phungo amchaini no khoroksa Jobor Kumar Jamatia mungwi bohok sajagwi Roisiabari primary health center o phaimani, phiya doctor kwrwini bagwi sak naijagwi maya hwnwi sakha. Aswk simiya thangnai saltham romwi primary health center o doctor kwrwi, nurse rokbo doctor kwrwini bagwi bithi bwrai rwrakya wngwi tongkha hwnwi sakha kokthumni bisingtwi Jobor Kumar Jamatia. Takhukni mung khe? Jobor Kumar Jamatia. Bo jagani? Sadhan Parani. Boroni phai? Sadhan Parani ang. Sadhan Parani phaigo. Tamni bagwi phaikha oro? Bohok sajagwi doctor o naijaknani bagwi. Hingke tak nai naijakkhano? Naijakya, MBBS kwrwi kha. Koi din kakha MBBS kwrwi? 3-4 din kahai khnajak, tini kwrwi ta naiphimani. Ni bohokni bemar mang de na tei alka juda bemar tongo nini? Bohok tei sagwi tei khakla rok ri. Oro Roisabari Primary Health Center phaimani koi ghonta kakhna nwng phaimani balwkha? Emni 8ta ni simi ang pusung phaijak, tei tabuk suk jora naising tongmani kwrwi kha. Tabuk suk jora nini bohok sawi di tongkha na kisa cholikha? Choliya, sawi tong ta. Hingke nwng je phaimani nurse rok bai ba je kuno borokni je tongmani department ni borok je tongmani health center ni borok bai kwkrwng kha? Kwrwngmani chwng le baki bithi romna bai besi kwrwi kha, kwrwi hingke borok saka. Hingke to taphano sak manai jaya kha? Manai. Tak bwswk baji khna? Tabuk mane 11ta rok baji thang khna ta. Agartala Aguli rogo burung burung doctor rok tongwibo kaham treatment maya hwnkhe khorang tisalaima khwnao nugo. Phiya Roisabari Primary Health Center o thanai saltam romwi doctor kwrwi, doctor phaiya. Obo hai jorao amchaini kwrwija tong kosong lukurok sak naimung kwrwino thwina nangsinai hwnwi salai tongkha amchaini nuknai sinai lukurok. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sakba nok ari hwno. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel o rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Sabroom Railway Station no khoroksa siniya borok diponi dam 2 soti 20 o Agartala ni phainai malkhung kolokni kwlaiwi thwikha. Patimani koktwma manwi Sabroom hor bwtharnai brindia rok phaiwi nukha malkhung kolokni kwlainai thwi thangkha tei borok aphuru kiphilwi thangkha. Railway station no barjao tongnai police rok patimano nugwi Sabroom thana o koktwma horkha. Patimano twi police tei station master sakha. ये है कि 3 डाउन हम लोग 13 बजकर 45 मिनट पर छोड़े, तो एक अननोन पर्सन ने गाड़ी जब स्पीड पकड़ लिया, उतरने का चेष्टा किया। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक, हम लोग तो पैनल में रहते हैं, यहाँ से गाड़ी को डिस्पैच करते हैं। हाँ, तो हम लोग तो पैनल रूम में थे, तो वहाँ जो प्रत्यक्षदर्शी है, त्रिपुरा पुलिस थी, तो उनके मुताबिक जो उतरने का चेष्टा किया, उसी में वो फिसल गया, गिर गया। तो अभी तक, तो आपका नेक्स्ट प्रोसीजर क्या है सर? हम लोग all concern message कर दिए हैं, त्रिपुरा पुलिस जो है अपना काम कर रही है। हम लोग आरपीएफ को भी और ऊपर उच्चाधिकारी को इन्फॉर्मेशन दे दिए। ठीक है सर। और ये जो इसका कोई अवेयरनेस के लिए कुछ प्रबंध है क्या यहाँ पर? जैसे कि ये तो नया नया हुआ है साल में, तो लोग उतना इन्फॉर्म नहीं है इसके बारे में, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, तो इसके अवेयरनेस के बारे में कुछ है क्या? इसके आगे देखिए, डेड बॉडी अब डेड है कि नहीं, ये तो मैं नहीं जानता हूँ, ये तो डॉक्टर बताएंगे, हाँ। डेड हुआ कि नहीं हुआ। उसको हटाया जाएगा। हटाने के बाद जो है, हम लोग हायर ऑफिसर से बात करेंगे, आगे की जो प्रक्रिया होगा, करेंगे। नहीं सर, वो नहीं। यहाँ पर जो लोगों को चेतावनी देने के लिए कुछ प्रबंध है क्या कि ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए? हम लोग अनाउंसमेंट कर देते हैं कि चलती गाड़ी से नहीं, चलती गाड़ी से उतरना या चढ़ना मना है, इससे दुर्घटना हो सकती है। हम लोग अनाउंसमेंट कर देते हैं। থানাতে ছিলাম, সকাল একটা খবর পেলাম যে একটা লোক রেলে কাটা পড়ছে, হ্যাঁ, সাবরুম রেল স্টেশনে। তো আমি তাড়াতাড়ি বাইক দিয়ে এলাম। ইন the মিনটাইম আমাদের এখানে লোক ডিউটি থাকে, দুইজন স্টাফ থাকে, এরা তো রেলটা যখন গেছে গিয়া পরক্ষণে দেখছিল বলে ওই লোকজন দৌড়াদৌড়ি করছে, দেখছে যে একটা লোক পড়ে গেছে গা, কাপড় উঠতাছে লাইনের মধ্যে। তখন এ দেখলো যে একটা লোক পড়ে রয়েছে। অনেক ওই গাড়ি থেকেই পড়ে যায়, গাড়ি থেকেই পড়ে যায় না স্টেশনের? গাড়ি থেকে পড়ে যায়, গাড়িতে ছিল তখন, গাড়িটা যখন স্টার্ট করে তখন গাড়িতে ছিল, রেলে ছিল। আমার মনে হচ্ছে ও নামতে ছিল বা দরজার মধ্যে এসেছে, কোনো না কোনো কারণে পড়ে গেছে, নামতে গিয়ে পড়ছে, হয়তো বা দরজার মধ্যে এসেছে, হ্যাঁ, ব্যালেন্স রাখতে পারেনি, পড়ে গেছে মনে হচ্ছে আর কি। তো লোকটা তো এখন আইডেন্টিফাই করা যাইতেছে না। কয়টা নাগাদ এই ঘটনা? রেল তো ছাড়লো 1:45টায়। এই টাইমে ঘটনা হলো 1:45টায়। আগে এখান তো ডুম আসবে, সাবরুম থেকে ডুম আসবে, আজকে বডিটা আইডেন্টিফাই করা যায় কিনা দেখা যাক। যদি আইডেন্টিফাই না হয়, তাহলে আমরা নেক্সট প্রসেসিংয়ে আমরা মর্গে নিয়ে রাখবো, 72 ঘন্টার জন্য রাখবো। এটা পেপারে অ্যাড দেওয়া হবে বা টিভিতেও দেওয়া হবে, হ্যাঁ, আইডেন্টিফাই দেওয়া হবে। যদি 72 ঘন্টার মধ্যে কেউ আইডেন্টিফাই করে, তো ওদেরকে দেওয়া হবে, পোস্টমর্টমের পরে দেওয়া হবে, dead body hand over করা হবে। আদারওয়াইজ এটা তো 72 ঘন্টা পরে এসডিএম থেকে একটা ডিসপোজাল পারমিশন নিয়ে এটা ডিসপোজ করতে হয়। হ্যাঁ, তাও Hakotor beremni rwngswrwngmung raidano teibo bahai khe bwskango agugwi twlangwi mano hakotor hapang abono chaitogwi tongo. Aboni logi logi haste hapang bo quality education ni sakao phan rwui samung khlai tongo. Hakotor beremni rwngswrwngmung raidano 1984 bisio swnamjakha. Abono taisa kwtal khe swnamjak phirkha. Koktwi salo Agartala Press Club o Nikhil Tripura Sikok Somiti ni bwkhaktwi kaisa kuthumlaimung panda khlaijakha. O kuthumlaimung panda o manjakha Nikhil Tripura Sikok Somiti ni kasko tei tangphang kwrak khubui kubunrok. Agartala Press Club o songchajak kuthumlaimung panda o Tripura Sikok Somiti ni bwkhaktwi kok narwkthani sakha. যে new education policy, মানে national education policy যেটা, যেহেতু এটা নতুনভাবে আমরা পেলাম, তার আগে আমাদের ভারতবর্ষে আরো দুটো জাতীয় শিক্ষানীতি হয়েছে, তা আমরা জানি। 1968-এ আমাদের দেশে প্রথম জাতীয় শিক্ষানীতি হয় এবং তার পরের জাতীয় শিক্ষানীতিটি হয় 1986। 1986-এর এই শিক্ষানীতি নিয়ে সারা ভারতবর্ষে তুমুল বিতর্ক, বিরোধ এগুলো দেখা দেয় তার বিভিন্ন দিক নিয়ে। আমি পরবর্তী পর্যায়ে আমার আলোচনায় তিনটে শিক্ষানীতির একটা কম্পারেটিভ অ্যানালিসিস আপনাদের কাছে উপস্থাপনের চেষ্টা করব। করব এই কারণে যে কেন আমি education policy, national education policy 2020-কে ভারতবর্ষের সর্বশ্রেষ্ঠ পলিসি হিসেবে মনে করি, সেটা যুক্তি দিয়ে বোঝাতে গেলে বিগত দুটো এডুকেশন পলিসির অ্যানালিসিসটাও দরকার। তাই আমি এটা কম্পারেটিভ অ্যানালিসিস আমার আলোচনার পরবর্তী অংশে আমি করব। 1986-এ যে জাতীয় শিক্ষানীতি হয়েছিল, তা নিয়ে যখন চারদিকে প্রচণ্ড রকমের বিরোধ বিতর্ক শুরু হয়, তখন তৎকালীন কেন্দ্রীয় সরকার সেই ঘোষিত জাতীয় শিক্ষানীতির পর্যালোচনার জন্য রামমূর্তি কমিটি নামে একটি কমিটি তৈরি করেন, সেটা 1990-তে। সেই রামমূর্তি committee national education policy 1986-এর কিছু বিষয় নিয়ে তারা পরিমার্জন বা সংশোধনের একটা প্রস্তাব সরকারের কাছে পেশ করেন। হয়তোবা সেই প্রস্তাবগুলো সার্বিকভাবে তৎকালীন কেন্দ্রীয় সরকারের সমর্থনযোগ্য বলে মনে হয়নি, অথবা যে বিতর্ক চারদিকে তৈরি হয়েছিল, সেই বিতর্কের মূল ইস্যুগুলোকে রামমূর্তি কমিটির অনেক প্রস্তাব স্পর্শ করতে পারেনি বলে তৎকালীন কেন্দ্রীয় সরকার আরেকটি কমিটি তৈরি করলেন, জনার্দন রেড্ডি কমিটি। সেটা 1991-এ তৈরি হয়েছিল, তার রিপোর্ট দেওয়া হয় 1992-তে। এবং 1992-তে আমাদের নতুন জাতীয় শিক্ষানীতি 1986 যেটা হয়েছিল, তার রিভাইজড ভার্সন, সেটা আমরা 1992-তে পাই। সেই হিসেবে আমরা কিন্তু জাতীয় শিক্ষানীতি আমরা চারটে হিসেব করব না, যে 1968, 1986, 1992, 2000, 2020। আসলে মূলত 86টাই রিভাইজড হিসেবে 1992-তে বেরিয়েছে। এখন এই 1992-তে যে revised national education policy বেরিয়েছে, সেটা নিয়েও কিন্তু ভারতবর্ষে বিতর্ক থেমে থাকেনি। আমরা 2019 সাল পর্যন্ত সেই 1986-এর national education policy এবং 1992-র revised national education পলিসির আন্ডারে আমরা ছিলাম। জুলাই 2020, এই বছরের 29শে জুলাই আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার national education policy 2020 গ্রহণ করে, যদিও তার ইমপ্লিমেন্টেশন এখনো শুরু হয়নি। বলা হয়েছে যে আমাদের এই নতুন national education policy 2022 বা 23 সাল থেকে শুরু হবে এবং এই 22-23 পর্যন্ত যে সময়টা আমাদের হাতে আছে, সেই সময়টা আমাদের প্রস্তুতির সময়। আমাদের নিজেদেরকে তৈরি করতে হবে সেই এডুকেশন পলিসি বাস্তবায়িত করার জন্য। আমরা কারা তৈরি হব? মূলত আমরা যারা শিক্ষক শিক্ষিকা আছি, যারা আমরা বিভিন্ন স্কুল, কলেজ, ইউনিভার্সিটিতে পড়াই, তারা আমরা আমাদের নিজেদেরকে তৈরি করব New National Education Policy অনুযায়ী। আমাদের নিজের অভিজ্ঞতা, আমাদের নিজের জানার পরিধি, এইগুলোকে বাড়িয়ে নেওয়ার জন্য বা নতুন করে ঝালিয়ে নেওয়ার জন্য আমরা আমাদের নিজেদেরকে তৈরি করব। যারা এডুকেশনাল অ্যাডমিনিস্ট্রেশনে আছেন, একেবারে সেন্ট্রাল থেকে স্টেট, স্টেট থেকে ব্লক বা পঞ্চায়েত লেভেল অবধি যারা শিক্ষা প্রশাসনের সঙ্গে যুক্ত, তারাও তাদের নিজেদেরকে সম্যকভাবে এই আগামী 2 বছরের মধ্যে তারা নিজেদেরকে অভিজ্ঞতায় জারিত করবেন, যাতে করে যখন এই পলিসি ইমপ্লিমেন্টেশনের প্রস্তাবটি, সময়টি আসবে, তখন যাতে একেবারে সুনিপুণভাবে তার বাস্তবায়ন ঘটানো যায়।